Rov qab nyob zoo os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, zoo siab ntau thiab ua nej sawv daws tsaug qhov uas nej ho los caum mloog kuv cov dab neeg thiab. Hnub no kuv los ntsib nej yog kuv yuav los piav txog ib khub nkauj nraug lub keeb tiam neej no tseem ho rov qab nco txog puag thaum nkawd ua thawj thawj tiam neej uas nkawd los tshwm sim ua tib neeg. Nim no nyob rau ntuj qub qab teb qub lwm teb chaws Nplog, Txoov Tuam, nyob rau lub xeev Xais Nyab Npus Lis, nyob rau lub nroog Muas Nkees, Txoov Tuam loj hlob nyob rau lub teb chaws ntawd ces Txoov Tuam thiaj li mus yuav poj niam. Txoov Tuam mus yuav tau Txoov Tuam tus poj niam los txog nkawd los ua neej nyob tag ib sim neej ntawd nkawd tsuas muaj ob tug me nyuam xwb. Nkawd muaj ob tug tub, tus hlob hu ua Npis, tus yau hu ua Tub no. Thaum Tub thiab Npis nkawd loj hlob tuaj mus, nkawd tab tom yog cov me nyuam uas 14 15 xyoos ces zaum no Txoov Tuam thiaj hais rau Txoov Tuam ob tug tub hais tias, Ob, kuv ntshai ib tug me nyuam mus txawj ntaub txawj ntawv, nej ob tug kom leej twg puas kam mus kawm ntawv los nej ob leeg yuav kam mus tib si. Ces Npis thiaj hais tias yog li Npis yog tus hlob ces Npis tseem tseg tau niam tseg tau txiv ces cia Npis mus no. Ces thaum ntawd lawv cov kwv tij Nyab Laj tuaj saib xyuas rau ib cheeb tsam ntawd ces Npis thiaj li nrog Nyab Laj mus kawm ntaub kawm ntawv thiab mus ua tub rog lawm. Tseem tshuav Tub nrog Txoov Tuam nyob xwb ces Txoov Tuam kuj cia Tub nyob rau ib cheeb tsam ntawm lub vaj lub tsev. Tau tsis ntev tom qab no, mus rau ib xyoos ob xyoos tom qab no ces lawv kuj, cov thab ham txhos tus kuj mus muab lawv coj los ua neeg thoj nam, Nplog hais tias kuam lab na, ces peb Hmoob hais tias yog neeg thoj nam mus coj tau pab no los tom hav zoov hav tsuag los tias yog los tom qhov Nyab Laj saib xyuas los coj los nyob ze rau hauv nroog ces Tub mam li los kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Zaum no Npis mus kawm ntawv lawm tau ob niag peb xyoos yeej tsis hnov Npis lub moo, tsis hnov ib tsab xov, tsis hnov sau ib tsab ntawv rov qab los li. Txoov Tuam tsuas yog fiv yeem thiab thov lub ntuj lub teb pab puag, thov poj koob yawm txwv pab puag, thov niam thov txiv pab puag kom Npis mus kom noj qab nyob zoo thiab mus kawm kom tau ntaub tau ntawv nyob rau Nyab Laj teb es rov qab los xwb. Thaum los txog rau xyoo 1975 lub teb chaws tiaj tus ces Npis thiaj li rov qab puag tom Nyab Laj teb los txog. Npis kuj yog ib tug tib neeg mus kawm kev cai Nyab Laj ces nws los coj ib tug xeeb ceem cwj pwm zoo li tus Nyab Laj. Nws tsis txo hwj chim mloog leej twg li, nws tsuas xav tias kev txawj ntse nws yog tus ntse thiab nws yog tus paub thiab nws hais dab tsi ces nws ua li nws lub siab nyiam, ua li nws lub siab xav. Tham yam twg mas nws ua tus neeg cav ncauj kom nws ua tus yeej tas li. Ho Tub li ces Tub ho kawm ntawv nyob rau tog tom Xa Tus no ces Tub ho ib nyuag zam tau chim thiab txo tau hwj chim. Nkawd ob kwv tij los noj nyob ua ke tau tsis ntev ces Npis twb yog ua nraug laus tsawv lawm ces Npis mam li mus yuav tau ib tug poj niam los. Ho Tub ces Tub yeej tsis yuav poj niam. Npis tus poj niam lub npe hu ua Ntxhiav Mim no. Thaum yuav tau Ntxhiav Mim los ces Npis thiab Ntxhiav Mim nkawd kuj los noj nyob ua ke ces Tub lub ncauj tsis hais li, Tub lub siab xav hais tias sim neej no ua cas zoo li pheej muaj ib lub siab xav txog puag thaum ub lub neej es yus yeej muaj dua txij nkawm, muaj dua phooj ywg lawm, muaj dua hluas nkauj hluas nraug los lawm, ua cas nim no kuv pom kuv tus niam tij no lub ntsej lub muag ces kuv ntsia ib tsom pheej zoo li kuv ib tug qub hluas nkauj los yog kuv ib tug neeg kuv yeej paub dua los lawm. Ces Tub yeej tsis pom qab yuav ua li cas, Tub tsuas xav hais tias yog yus tus niam tij lawm ces cia ua niam tij nyob rau ntawd, yus yog tus kwv xwb ces puas chawj. Muaj ib xyoos Tub tsis xis neej no ces yog muab hais raws li lub keeb tiam 21 no no ces txhais tau tias yog mob muaj qhua neeb qhua yaig, muaj cov saub los nkag no. Ces ua cas Tub cia li pw kuj yog tsis yog npau suav kuj tsis yog ua tsaug zog tiag, zoo li yog cia li ua yog toog. Ces Tub rov qab mus pom lub neej puag thaum uas nws tshwm sim los ua thawj thawj tiam tib neeg. Ces Tub thiab Tub tus hluas nkauj nkawd yog phauj thiab dab laug ob nus muag yug xwb. Thaum ntej lawv kuj nyob ua ke, ke zoo li tej nus muag tib si loj hlob tuaj mus ces ua ke thiab ua ke ces cia li ntxeev mus ua nkauj ua nraug sib hlub cuag dab tsi. Nkawd sib sib nco, nkawd sib sib hlub, nkawd yuav sib yuav, tab sis mas tej niam tej txiv tom ub tom no hais tias txheeb txheeb ze ze li no yog cia sib yuav ces tsam tej me tub me nyuam tsis txawj sib hlub, muaj kab nkib kev nkhaus, muaj kab plaub kev ntug ces yuav ua rau peb cov laus tu siab. Yog li no Tub thiaj li tsis tau Tub tus hluas nkauj ntawd. Thaum Tub tsis tau Tub tus hluas nkauj ces Tub tus hluas nkauj thiab Tub nkawd thiaj xav hais tias sim neej no wb daj deej tsis sib tau lawm ces tuag zoo dua. Ces nkawd thiaj li sib pus mus txog rau puag tom ib lub tw roob, ib lub tiaj lag pob zeb. Ces muaj ib tsob ntoo tuaj pem sab qaum pob zeb ib tug ceg tuaj tiaj tiaj rau nrad, qhov chaw ntawd mas zoo nuam yaj ntsia ntsoov rau lub toj sab tim ub lawm. Ces tub thiab tub tus hluas nkauj nkawd ob leeg thiaj li mus muab hlua dai, nkawd thiaj cog ncauj cog lus hais tias lub keeb tiam neej no wb ua nkauj ua nraug wb tsis sib tau lawm ces cia wb tuag mus fab lwm tiam seb wb puas sib ntsib. Yog tias wb ho muaj txoj hmoo los sib ntsib ces wb mam los sib yuav, ho yog tias wb ho los ua nkauj ua muam koom niam koom txiv los ua kwv ua tij koom niam koom txiv lawm no los wb mam sib hlub. Nkawd tau cog ncauj cog lus li no ces nkawd thiaj tau tuag ntawm lub roob ntawd. Ces zaum no tub ua npau suav los tias ua yog toog ces yeej mus pom li no tiag tiag li ces tub thiaj pheej xav tias, ab, kuv tus niam tij no yeej yog tus ntawd li lawm ntag. Tig loo nraub qaum tuaj los yog tig xub ntiag tuaj los yog ntsia lub ntsej muag los yeej yog tus neeg no, kuv yeej pom dua los lawm tiag tiag. Ces nws yeej xav li no tas li, tiam sis mas nws ho xav tias yog nws tus niam tij ces nws yeej tsis thab li thiab. Nws yuav muab nws txoj kev npau suav los tias nws txoj kev xav no coj los mus qhia rau nws tus niam tij los nws kuj txaj txaj muag, nws kuj ua ib siab npog thiab npog npog thiab npog. Thaum nim no Npis thiab Ntxhiav Mim nkawd twb muaj tub muaj nyab tag, muaj ntxhais qua tag, muaj tub xeeb leej xeeb ntxwv tag los tub yeej tsis tau yuav poj niam, vim hais tias tub yeej khib siab thiab yeej mob siab tias kuv tsis tau tus kuv hlub tiam neej thaum ub, ces lub keeb tiam neej no xum tsis yuav poj niam zoo tshaj es nrog niam tij thiab tij laug nkawd nyob. Zoo phem los tus niam tij no yeej yog kuv tus hluas nkauj lawm, lawv kuj sib sib hlub thiab. Ces muaj ib xyoos ces tub mob, tub mob mob, ces mob tsis muaj thaj los yog ua dab toob nkeeg phim thiab mob ib ce lwj ntsuav, tub ua tsis tau hauj lwm. Ces hnub ntawd Npis thiab Npis poj niam nkawd mus pw teb lawm. Ces thaum nkawd mus pw teb lawm no ces Ntxhiav Mim no nws thiaj li tau rov qab los vaj los tsev los ev txhuv noj. Ces zaum no los txog hauv tsev na, niam thiab txiv nkawd ho tsis nyob lawm, hnub ntawd nkawd ho mus ua nkawd teb lawm thiab. Ces tshuav tub ib leeg, ces tub tshaib tshaib plab, tub thiaj hais tub niam tij hais tias, Niam tij, koj los txog no thov koj ua ib qho kua dis rau kuv noj, mob mob kuv ib ce lwj ntsuav, kuv tsis paub tias yog kuv yuav zoo los kuv tsis zoo li. Tub hais li no ces tub tus niam tij kuj los ua kua dis zoj zeeg muab rau tub noj, ces tub niam tij thiaj hais tias, Ua cas koj yuav kub tag npaum no thiab koj tsis xis neej, koj mob qhov twg? Koj puas kam kuv zaws koj thiab kuv muab koj zaws hno tsam koj noj txhaum ne? Tub thiaj hais tias tub kam, ces tub tus niam tij thiaj los muab tub zaws, thiaj zuaj ib ce, zuaj qhov txhia qhov chaw muab zaws hno. Ces tub xav hais tias, Yog tsis tham mas ntshe yuav tsis tag li, ces cia muab tham kom tau rau niam tij mloog saib puas yuav yog los tsis yog. Ces tub thiaj hais rau tub niam tij hais tias, Niam tij, kuv yuav hais ib lo lus rau koj, hais tias yog los koj teb, hais tias tsis yog no los muab phum meej xam chim kom kuv lub siab nqeg xwb es kuv yuav tsis xav qhov phem rau koj vim koj yog kuv tus niam tij lawm. Ces tub thiaj li hais li no rau ces nim no Ntxhiav Mim thiaj hais rau tub hais tias, Me kwv, koj muaj dab tsi ces qhia los mas es txhob zais os mog, a tsij tham os, koj twb nyob nyob txog txij li no koj twb tsis yuav poj yuav sev li, a tsij tham los kuv ua tij kuv tsis xav li cas. Tub thiaj li piav rau hais tias, Niam tij, kuv noog koj ib lo, nyob rau hauv koj lub siab muaj qee hnub puas kho kho koj siab yuj plaws, koj tsis paub hais tias yog koj nco leej twg? Kuv noog koj lo no. Niam tij hais tias, Yog, muaj qee hnub yeej kho kho kuv siab tiag. Ua li ne, tam sim no niaj hnub nim no koj los yuav kuv tij laug tau npaum li no xyoo, muaj qee tag kis los qee lub sij hawm koj sawv tom lub txaj lub chaw pw, koj puas hnov zoo li dab tsi khuab koj caj dab, los yog zoo li ib txoj hlua los ib qais plaub hau khuab koj caj dab es koj cev tes plhws zog so zog tsis pom dab tsi? Ces Ntxhiav Mim hais tias, Yog, kuv yeej zoo li tiag hos, muaj qee tag kis ces kuv zoo li ib txoj dab tsi khiab kuv caj dab yeej nyob rawv ntawm kuv lub caj dab li, es kuv cev tes plhws cev tes xuas yeej tsis muaj dab tsi thiab tiag. Ces nim no tub rov qab hais ib lo hais tias, Niam tij, ua li no ntawm koj sab xub ntiag, tsis hais ntawm koj tej qab mis qaum mis los yog koj lub xub ntiag, tsis muaj ib lub cim no ces nyob sab nraub qaum kuv muaj ib lub cim no. Ces tus niam tij thiaj hais tias, Ob, me kwv, yeej hais ncaj qha rau koj, kuv muaj ib lub cim nyob ntawm kuv lub qab mis os. Nraum sab pob tw sab ntsag mas kuv tsis pom, tiam sis ntawm kuv xub ntiag yeej muaj lub no hos. No ces tub thiaj hais rau tub tus niam tij hais tias, Niam tij, qhov kuv noog koj li no mas kuv yuav hais cov lus no mas kuv tsuas hais los rau kom wb lub siab nqeg, kom phum meej xam chim xwb, tsis yog kuv yuav hais los ua plaub ua ntug, kuv yuav tsis hais los kom muaj teeb meem rau tij laug neb. Tiam neej thaum ub koj thiab kuv wb yog swm nkauj swm nraug, wb yog dab laug thiab phauj yug. Nim no txoj kev hlub wb sib hlub txaus nkaus, wb mus zov nyuj zov nees zov liaj zov teb, tu qaib tu npua, sib pauv dag pauv zog, mus mus los los, wb txoj kev sib hlub loj heev. Wb mus ua liaj ua teb yeej mus sib hlub me qab teb luag teb, me qab tsev qaum tsev qhov txhia qhov chaw, nroj tsuag tuag ntuas, txoj kev hlub yeej tseg tsis tau. Muaj ib hnub wb sib txhom sib mos sib tawb mus ces muaj ib lub pob ntoos los yog tias ib qho dab tsi los chob koj qab xub ntiag, muaj ib qho chaw cim. Thaum ntawd los los ntshav ces kuv hais rau koj hais tias, o, qhov no ces ntshe yog xeeb teb xeeb chaw nrog wb cov ncauj cog lus muab ntaus cim tseg pob. Es txawm tsawg tiam neej los nco ntsoov tias koj muaj qhov no ces koj yog kuv tug os. Wb tau cog ncauj lus hais li no. Ho hais txog ntawm koj txoj hlua khi koj caj dab ces niam thiab txiv lawv tsis pub wb sib yuav, ces wb tau mus rau puag tom roob, ces wb cia li tuav tswv yim ces wb cia li mus dai tuag qhov ntawd lawm. Yog hais tias muaj tseeb li koj xav thiab koj hais tias kuv noog kuv cov lus no muaj no ces thaum koj thiab kuv wb yog swm nkauj swm nraug, es wb thiaj mus dai tuag, es nim no txoj hlua dai tuag thiaj nyob rawv koj lub caj dab. Es kuv qhia li no rau koj. Ces zaum no tus niam tij quaj qhe, niam tij thiaj hais tias, me kwv, ntshe muaj tseeb tiag, cas hnub no koj yuav hais tau ib lo lus ua rau kuv tshav ntuj nrig, es ntshe kuv yuav muab koj lo lus no coj mus puag pw tag ib sim neej, kuv yuav tsis qhia rau leej twg mog, kuv yuav tsuj nthi rau ntawm ntxhais ko taw. Ua cas koj yim piav mas yim nkag kuv, koj yim piav mas yim raug kuv li xwb, koj tij laug yeej tsis hlub tiag, koj tij laug tsuas yog khib kuv thiab nyiam kuv. Khib khib tsam kuv ho mus ua li cas, ho nyiam nyiam kuv los tsuas yog nyiam kuv txoj kev ruam, kuv txoj kev ua ntsoj ua ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv, kuv los yuav koj tij laug, koj tij laug yuav nyiam hais siab hais qe los kuv niam ua thiab ua, nyob thiab nyob, nyob nyob thiaj li nyob los laus li no xwb. Ces tub thiaj hais tias, niam tij, txoj kev hlub txoj kev nco, kuv yeej nco koj, kuv yeej hlub koj, kuv yeej ib txwm nyiam koj. Puag thaum ntuj tsim teb raug peb tshwj xim los ua lub keeb tiam neej ntawm wb sib sib hlub ntawd ces kuv yeej nco los laus li no, nco ntsoov nyob rau kuv lub hlwb los laus li no, tsis paub tias twb tshwj xim los ua pes tsawg tiam neej lawm. Es yav tas los los yog puas muaj ib tiam wb sib tau li los rau lub keeb tiam neej no wb ho los koom nyob ua ib lub tsev li no. Txawm li cas los tej no muab tsuj nthi rau ntawm ko taw, tsuas yog hais tau lo me lus thiab sib qhia kom paub xwb, es txoj kev yuav ua los puas tsuaj puas tsus, puas dab puas quav, puas kwv puas tij, puas koob puas npe ces wb tsis ua. Es qhia rau koj niam tij, koj yog poj niam siab muag muag no mog. Yog hais tias nim no kuv qhia koj li no tag xwb los muab tsuj nthi ntawm ko taw, koj txhob coj mus qhia Npis os. Kuv tij laug Npis ces siab luv luv yog dab tsi, nws tsuas xav tias nws nyob li tus nom tswv, nws noj li tus nom tswv, nws ua txhua tsav txhua yam zoo li tus nom tswv, vim nws mus kawm ntaub kawm ntawv Nyab Laj ces Nyab Laj qhia lub tswv yim rau nws ces nws coj tus cwj pwm xeeb ceem zoo li ntawd. Ces zaum no tub muab tub cov lus coj los tham tag rau tub tus niam tij ces tub tus niam tij thiaj hais tias, ab, me kwv, koj hais li ko rau kuv tag, ua cas kuv niam zoo mloog zoo nkaus li kuv niam nyob ib nta ntuj tes taw tsis poob teb, kuv lub cev twb tsis hnov chwv qhov twg, es kuv noj mov tsis qab mov, haus dej tsis qab dej, ua dab tsi los tsis tsheej li. Cas kuv niam zoo li tus neeg uas siab ywj fab ywj fwj, es leej twg hais lus los ntshe kuv ua tsis nco hnov, leej twg txib kuv los ntshe yuav tsis nco paub, yuav ua ib tug niag neeg looj zoo li no los yuav ua li cas. Ces zaum no tub thiaj hais rau tub niam tij hais tias, niam tij, tej no ces yeej hais ncaj os, twb yog vim txoj kev koj hlub hlub kuv. Hnub tab txheej thaum ub wb tsis sib tau los rau lub keeb tiam neej no ces yog kuv tsis pom koj ces ntshe kuv twb mus nrhiav poj nrhiav sev lawm. Tiam sis kuv pom koj ces txij loo hnub tij laug yuav koj los rau lub vaj lub tsev ces nim no txawm saib phab twg tuaj los kuv yeej nco ntsoov hauv kuv lub hlwb, es ntsia koj pes tsawg los ntsia tsis dhuav los yus niam xav hais tias yog yus tus niam tij yus ntsia ntau ntshe yuav tsis nim no raug luag ntsej luag muag no kuv thiaj li ua ib siab los nyob laus li no kuv thiaj tsis yuav txij yuav nkawm. Ces twb yog vim txoj kev kuv hlub thiab nco koj ntag no ces zaum no Ntxhiv Mim quaj quaj, Ntxhiv Mim hais quaj zuav zuav rau tub hais tias, kuv los yuav koj tij laug txog tav li no kuv twb tsis quaj ib pliag. Hnub no es kuv yuav muab kuv cov kua muag coj tuaj mus si rau koj, es kuv muab tuaj quaj rau koj, es kom kuv phum meej xam chim, kom kuv lub siab nqeg. Es sim neej no tsis tau lub keeb tiam neej no lawm ces noj nyob li no mog me kwv. Cia lub keeb tom ntej no yog tias muaj tseeb muaj tsum tiag, lub ntuj kheev lub teb pab es wb mam li los sib qawm ua ib yig neej. Ho yog tias lub ntuj tsis pab lub teb tsis puag ces ntshe pes tsawg tiam neej los ntshe wb yeej yuav tsis sib tau, tsuas yog muaj ib toom li ntawd xwb. No ces tub thiaj hais tias, niam tij, hais ncaj rau koj, txoj kev hlub txoj kev nco ces wb yeej txawj txawj sib hlub. Yeej hais tshaj plaws rau koj tias kuv yeej pom kuv tij laug tsis hlub koj, niaj hnub cem koj ua niag ruam, niaj hnub cem koj niag no tsis paub haj tom tsis paub dab tsi, qhov twg kom mloog nws hais, qhov twg kom yoog nws ua. Nws yeej cem cem koj li no los kuv tsuas xav hais tias yog kuv tij laug lub neej ces kuv thiaj tsis rhuav. Yog nyob li hais tias thaum tij laug yuav kiag koj los tau tsis ntev ntawd na, yog hais tias zoo li koj txhob yog los yuav kuv tij laug, koj lam yuav lwm leej lwm tus li xwb ces ntshe kuv yuav mus nrhiav tej tib neeg uas luag txawj ua li ub li no muab koj lub neej rhuav kom koj plam kom kuv txeeb tau koj los rau kuv yuav li hos. Tab sis mas koj ho los ua kuv tus niam tij lawm ces zaum no wb tsuav sib paub xwb es txoj kev no ces muab tsuj nthi rau ntawm ko taw, yav no lawm tod ces wb txhob tham txog lawm es ua ib siab hais tias tus hlub hlub yus yog tus ntawd, ho yus tus txij nkawm nws muaj nws. Ho zoo li ntawm kuv ces kuv yog ib tug txiv neej ces kuv nyob los laus li no los kuv lub meej mom kuv lub hwj chim kuv tus cwj pwm xeeb ceem coj kuv yeej coj li qub noj li qub nyob li qub es yuav tsis ua rau teb chaws paub yuav tsis ua rau teb chaws pom kom lub meej mom tsis txhob poob lub hwj chim tsis txhob ploj. Kuv qhia rau koj li no xwb es yav no lawm tod ces wb tsuas noj nyob li no mus, muaj dab tsi no los ho sib qhia siab, muaj dab tsi los ho sib noog xwb, yuav ua tsis tau tej yam dab tsi txawv tshaj no los niam tij, hais li no rau koj xwb. Ces kuv zaj dab neeg uas piav hais tias ib khub nkauj nraug tsis sib tau, tseem muaj qhov npau suav thiab muaj qhov yog toog rov qab mus pom lub neej qub, ua cas thaum kawg lawv los sib noog ho muaj tseeb tiag thiab no na. Ces kuv tsuas piav los tso tseg xaus txij li no xwb os, es sab theeb lwm hnub peb mam ho mloog dua lwm zaj na.